Ucura intimba ntiwiganyire kanyana Imana irakuzi. Reka kurira ntacyo wihebura. Kanyana mwana wa mama Imana irakuzi. Yeah, I'm free babe. Mukuri Imana yabikoze. Byagenze gute? Uretse ko Vincent ariwe bafunze. Bamukatiye ubwo guherayo. Be turirekuye. Yizeye wenyine? Ya, abacamanza batumvirije. Baca basanga niwe icyaha kica kiramwagira. Ibyo Imana ishimwe ko tuzi kubona. Mbe ndakubwira ikintu. Mbe amaso yongera n'amaboko yongera gukunda. Iyi nzu yari nini cyane ntuyibone kuryama mukankakuca umwana akarararira ijoro ryose tutasinziriye. Hariya ibihere byari byinshi, ibihere byaranja, nkagira agahinda, nkayumvira ni amaso yanjye ko yazuzwe kandi gukunda. Tu sinkeneye njya ahubwo narindi urashobora kunshuriza utuzi ugacuza twajyana ya utuzi dushushe nkumbuye koga be. Urazi hariya urazi ko badufata nk'ibigurube. Ni bo abagabo 10 ni mwoge bakaduharura iminota bagaca batugaruka. Kweli mama, kweli. Umubabaro n'agahinda kanyana sibyo waremewe. Ntucure intimba ntiwiganyire kanyana Imana irakuzi. Reka kurira. Mama ninjiriye, nashaka tuvugane twicaye by'ukuri. Twicara ibiki? Amajambo uhagaze rushobora kuyambarira? Ni kubera umwana ariko ararira, nicyo gituma nashaka tuvuganire. None n'ubu mbarira ndumva pana byo kwicara winjira hehe? Mama, ndashaka kukubaza ibintu by'umugabo wanjye birahera. Ni birebire. Vincent aguma akuza urubanza rwa Karine. Karine. Umva Vincent, urumva sinovuga ingene ameze, aguma aduza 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 aduza. OPJ nawe cyo naguma ndakubarira, rondera amahera OPJ yasabye turiyo nyene tumukuzayo birahira. Yasabye amafaranga angana gute mama? Yasabye miliyoni izo 2. Wewe rero icyo ugomba gukora nk'umugore wa Berahino, reka kwicara ngo urambe, kubera si jewe jenyine mbabaye, nawe n'umugabo wawe. Berahino n'umwana wanjye, umugabo nawe n'umugabo wawe. Ntiwicare ngo urambye, turondere ayo mahera. Ikintu ngomba ndakubarira, amahera ahantu agomba kuva, bijya bintu byose mutunze mu nzu, genda ugurishe ikintu icyo ari cyo cyose, uzane amahera ndamushira OPJ amurekure Berahino. Mama, uretse ko ariwo mubyeyi dusigaranye, sinshobora kuguhisha, byari byiza ko tubigurisha, ariko n'ubundi naba ndamusubije mu bindi bibazo. Bigiye ibintu byose biri mu nzu, nta na kimwe tuzigama, twabisanze hajya ni inzu imeze de passage tubayemo, nta kintu na kimwe twigeze tuzana. None nabigurisha nava mu gasho akavayo, numva ko dushobora musubizayo kandi. Abagore muri babera ku menyo, umuntu ari mu ngorane za chéri za chouchou zirarangira. Urabona ko zijya ntebe ziri mu nzu iwawe zisumbye valeur umwana w'iwanje. Mama, ntizimusumba, ni kubera gusa atari iz'iwacu, nanjye nashaka ko havayo by'ukuri. Niyo wabintera mu rushinge, ntushobora kumbwira ko intebe mwicarako mu nzu. None hajya hari kuri zirya ntebe hari igicapo cyerekana yuko atari rwanyu. Uriko urampenenda jewe na runyo. Mama, ndagusabye tuvuge buke buke n'abantu ntibamenye ko bijya bintu biri mu nzu atari iby'iwacu. Niba ushaka ko mvuga buke buke rero, genda ubigurishiriza n'ayo mahera. Ni kuri si iby'iwacu, sinashobora kubesha, nanjye ndashaka ko uretse ikintu tuziga muri irya nzu conyene tuzigaye ni impuzu zonyene, nta kindi kintu tuzigaye. Amafaranga kuri konti. mafaranga dufise vraiment, sinashobora kukubesha. N'amafaranga yasigaye yaraheze, amafaranga twari dusigaranye yaraheze. Abagabo nicyo gituma bataba bakwiye kureshwa n'abagore b'ubu. Nzogukunda mu mahirwe no mu marushwa, nzogukunda urwaye, ukomeye, uba ni mu gasho. Umwana w'iwanjye ariko araborera mu gasho. Rwa rukundo nasaga nsanga muteruranye, mureranye, bagiye hehe? Ibi munsi mwe namubwiraga ati uwo mugore yera yirabura, ntacyo azopfa kuviriyemo. Ni ukuri nta kintu na kimwe dufise. Ahubwo nawe ndagusabye, hano n'umwana ko ariko ararira, amaberebere yakamye, nukuri biranka, niko ndamusanga n'ababara. Ahubwo guhera kuri uyo munsi sinzongeye kubona ukanuza ubwo buguru bwawe ngaha, kubera yuko iyo umwana apfuye umuboyi arataha, umuyayi arataha. Icyo twapfana twapfana birahina, nzobuvuna. Mama, ndagusabye ugire ikigongo n'uyu muzukuru wawe, ni ukuri kumana n'amaberebere yakamye, sindonka n'utuntu ushobora kumwonsa. Wowe kutababerebera hino waje nzojya kukubaruza ngaha. Babibereye. Washana uracyari ngaha, niho ubazamye kubera ko wamuye, bera kuri kurandatira abo bana biwawe. Bera hino wagira hera mu gato ntabwo uragasho wabusawe. Nzongera kukubona utumira ku iyo sura ngaha, nzohitamo umuriro. Umwana umwe n'umwana wanjye ntari barabura mu gato yenega we. Nuko guma witwenza wenyene, ntwengesha nanjye. Mbwira ibyo biriko biragutwenza. Ah, harya umugabo yiyemera atarabona uwundi mugabo. Iyo ahuye n'uwundi mugabo amusumba ijambo n'ijunja, ehe, vyose bicika amazi. Uraryohewe. Naza nabona ikintu kimucisha bugufi kikamwururutsa Berahino. Ati rero yaciye bugufi, ubu rero amanyama yose yaheze. Berahino ubu ari ku mwanya, urabona ari ku mwanya. Umwanya wa mbere yarawurenganye, ubu ari ku wa kabiri. Ubu asigaye angana n'urushinge. Yonze, yongera yonda, yongera yonda, kandi n'ubundi araconda. Basha, urabivuze, amanyama yaraheze ubu, yaheze, yaheze ubu. Icyo tuzomubwira cyose ngira azocemera. Urazi yuko iyo hageze yuko tuburana, tumaze gushika imbere y'abacamanza, baramubaza igira yavuze ejo siga avuga uno munsi. Aguma ahindagura, ahindagura, ahindagura. Aho rero. Nanjye ngaca nguma nshindiriya, nshindiriya, nshindiriya mu mpimbi indani. Ubu niyo niteze kumubona. Urubanza ruramunaniye, aho ruramunaniye nimba atazi kuburana. Aha yahuye na Vincent. Ehehe, ndo mimi. Mana yanjye. Ni jewe. Hama ikintu kimwe kiriho, ejo canke hirya y'ejo ashobora kuja mu mpimbi. Nagende nyene, urazi amanyama umugore wiwe afise ubu, na arihagararaho ko akanyaro ni kose, ntaheze ngo arabe ati ndi mu ngorane. Umugabo kubera ari mu gasho, aba bose nibo boza kumfasha, mugabo nubu aracihagararako. Mureke yihagarareko, kuko inzozi nari mfise kera ubu Imana igira izishyitse. Ndibaza biriya bibazo byose nari naraciyemo kwari ukugira ngo Imana integurire inzira nziza nzoza ndakandagiramwo bimeze neza. Urumva rero n'ikindi naco, reka sare urya mugore wiwe yibabure, inzara izomungarukanira. Nivyo nariko. Inzara nimufata ebana azokoro andondere, kuko nta mwiza w'inzara, kandi urarana inzara ukabyukana inzigo. Basha, ibyo uvuze nibyo, ni ukuri. Kanyana atagiye kundondera ku kibazo afise. Ah, umva, umva, twumvikane. Nakurondera ukagira icyo umufasha, urumva ko uzobwiye kubyica byose. Ndamufasha, kandi ahubwo niyanyiyegereza sawa sawa, nzoca ndamukwega pore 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 pore. Ndamuzana iwawe none ideni ntirizoba rihiye? Oya, ho sawa, aho umuzanye muhira ni fresh. Je ndi mu gikorwa, ntiwibaza ngo ndicaye, ndi mu gikorwa. Komeza, komeza, nanjye ndiko ndakomeza. Urumva rero Vincent, gusa ikinteye ubwoba ni uko inarunyonga ariko arabikurikirana. Reka. Kandi sinibaza ko tuzorica. Iki? Eh? Jewe Vincent? Ah, ya, uwanyise Vincent ntiyabeshe. Nivyo. Ya. Sawa, reka tubyizere rero. Jewe sinigera nanirwa mu kazi. Sawa, kuraje. Gusa akazi kanje karateba, ariko iyo bigenze neza biragenda neza. Cyane buke buke kweri. Uretse kuzibona rero nawe. Nsigaye nirirwa ndazunguruka ino ndakwa inarunyonga. Ni kumenga amashungu ni menshi. Ariko nobureka kugira ibibazo gute n'ivyo ubona ndimo? Nosa neza gute n'ibibazo ndimo by'ukuri? Ukaza urikinga basira izuba ukaguma mu nzu. Ko yaba byari bishoboka nari kubikora, ariko ntibikishobokera. Uzi je ndibaza n'impamvu banyise Kanyana. Kanyana ni inka ntoya, nta kintu na kimwe ibizi, iba yibereyeho neza, imeze neza, ataco yinona. Ariko je ndatangare kuba bararinyise nkaba mbuze amahoro, mbura iragamiro, mbura itekano, mbura buri kintu kimwe cyose. Mbese bafuma banyita Vumiriye, none ariko ubona ko ari izina rinankwiye, canke bakanyita Amateso. Ayo mazina yose yari kuba nkwiye. Ariko na Kanyana riragukwiye. Ibigeragezo ku mukristo biba bigomba kugeza mu rundi rwego, kandi vyabaye twabayeho kugira tugerageze, ariko uzonisha. Kandi ivyamwa vy'umugisha biva kugicisha umuriro. Ni ukuri. Ibigeragezo vy'ibihe byose bitigera bihagarika n'akanya na gato. Ibibazo bibaye byinshi biba bigiye kurangira, ni ukuri bizoba. Ubu nari mvuye kwa Inarunyonga, ndamwiganira, aranshima, arambwira ngo ntanakeneye no gusubira kumbona ku mbuga yiwe, ntagiye n'umunsi nzosubira guca imponyoraho. Nangiye kumaza ukuntu bimeze, ndamusigurira, ambwira ngo ngurishe ibintu byo muri ino nzu kugira ngo bamugombore Birahira. Ariko nawe urabizi, ntabyo wari uzi, ariko iyi nzu tuba munsi y'iwacu na ndanibaza na mwene urupangu umunsi azoza kutwishyuza amahera y'iyo nzu yakura ukuntu bizogenda. Sawa, wenye n'urupangu uzogenda umurondere, umubwire ati dufise ibibazo ibi n'ibi n'ibi, umuhishuke. Ni nazogutanze, kandi n'umugabo afise ikibazo, kandi n'umugabo atawuhari. Uribaza ko byoroshe uko urabivuga ubu? Urazi ko na mwene urupangu burya je ntanamuzi, nta nubwo nigeze ndamubona. Kagira Umugabo ingwa. wanje nama namusavye amunyereke, ambwira ngo amafaranga namushira kuri konti. Afise ibyago, nimba nzomutora gute nawe ndanamusigurira ukuntu ndi bubigenze, ndamusigurira ingorane zanje, ndabura nta kintu na kimwe sinzi, nta cepfo, nta cya ruguru, nta na kimwe mbona afise. Nyene inzu ntawuzi? Ntawe nzi. Nturabona je no kurihisha? Nta n'umunsi n'umwe njya ndigera ndamubona. Reka rero nk'umugenzi wa jengire ndagufasha iki. Hariho umuhungu yahora abaha bakicubaka, nzoja kumurondera. By'ukuri? Ndamubaza ati umubosi nyene irya nzu ninde, kubera niwe yahakurikiranye, niwe yahacunga, abahakora bose yarabazi, ategerezwa kubaza nyene inzu kubera niwe yarahaba. Uzongiriye ikintu kizima, uzongiriye ikintu kizima, ni ukuri nadopfa ndakubagiye. Basi ndanamusabe nawe nyene numva icyo afasha, ko mu minsi ndaja mw'ibarabara. Oya, ntuzoja mw'ibarabara. Niyamara kuboneka uzomusigurira buri kimwe cyose. Bibaye ngombwa aje mu gashi umugabo wafungiye, asaba umubonano babonane, ntazoreka kugutabara kuko n'umuntu nawe. Ndagusabye ko nzongera umwe Vincent bigeze hehe? Tena Vincent turaho, gusa nyene ndacyamwinjira kubera ubaguma yiruka yirukanga, urabona. Ubuzima yiruka amucafuza umugabo wanje, amugirira nabi kugira ngo arabe ko yomutsindagira. Sha, Vincent ni umwana mubi. Mureka. N'impuzu Mucafuza. yambara Sinzi. Umva, ni umuntu mubi guhera ku kintu icyo ari cyo cyose ciwiwe. Wowe mwihoze, mwihoze, akazoba mpaye nzogakora kurya mucafuza nikazomwambika izera kandi azomaramara mu bantu. Karibu twicare mu nzu dufite Oya, ndagiye. Uraza amasaha n'amazaha. Ndagiye vraiment, sinoje. Ngenda nabigize, ndakwakirira hanze utwari gufuma. Oya, nta kibazo. Urazi amasaha n'amazaha? Oya, sinoshobora kwinjira vraiment. Ahubwo bye. Gusa nyene ngiye gukora ico giharuro, ndondera urya mu type yahora abaha, ndaza azombwira ukuri. Ni uzoba ugize neza kora ubifashe vraiment. Mama Bienfait. None Mama Bienfait, ariko ibi bihe biheze wowe nturiko urabibona kwe? Ibihe biheze warataye urugo ukagenda. Ariko uriko uravyibaza, urumva nyene utekanye neza? Jewe nekanye. Umviriza, banza kwanza undabe, urambona? Kubona. Ah, nyibi wawe na suku, ndakusubiriyemo, nyibi wawe na suku. Umva, ndagusabye uze usubire mu rugo, usubire mu rugo. Biramaramaje kubona umuntu aturuga akagenda akamara igihe kinini atagarutse. Urambona ubu ndidegemvya, uranyumva? Ubu sinifise umuntu anjera nihuriye. Niyo wanje uzoba widegemvya, nta ngorane Jewe n'imwe uzoba ngaruka ufise. iwawe, banza ndawunyumve ngo sindakwiyumvemo nihuriye. Kandi kigeretse ko naco nambara uko nishakiye, zamba turi businizambara. Ubu bijya ntibizosubira. Ah, ah, Bijya byaraheze. Ubu nanjye narahindutse mu mutwe. Sinishakira nyamba warahindutse n'ibyawe kumenya. Ubu nkeneye kwidegemvya, urambona uko umeze ubu? Banza kwanza urabe. None mu kwidegemvya Ah, ico sawa ibyo rero. ntitugomba kugira. Sawa rero. Umviriza, we bijya byaraheze, ntibizosubira. We ingo usubira mu rugo turere umwana dutekanye. Ntibizosubira. Nimba ari ibyo, we nzobikugurira. Sawa, ushaka jewe nze nsubire mu rugo tubane? Futa mu mutwe, futa mu mutwe. Oh, yoroha, uruhu usubira mu rugo. Jewe norohe? Jewe noroha ngo ugaruke mu rugo rwa jewe mbana nawe kandi Mama imisuko? Bienfait, woroha, Mama Bienfait. Urayo maboko imbere sindanayavune. Umviriza, Mama Bienfait, reka aho uriko urarengana, urumva ko jewe utaye iwanyu kweri? Uri umuntu yahora mu rugo ruri mu mugabo. Ibyo ni ibyawe, ubwo rugo ni ibyawe. Ubu nsigaye nidegemvya, sigaye ngi inkoko atayo nahora ngi iwawe, sigaye nywa akanyobwa keza nahora ndonye iwawe. None umbwire, hamice ngaruka kwiyononera iki? Umva ndakubwira, nimba ari ivyonye vy'inkoko, nimba ari ivyo vy'ibinyobwa, jewe ivyonye nzobikugurira. Nimba ari ivyo vy'impuzu, nzobikugurira. Atari za ndaya zawe gusa wahora wahora ugurira. Umviza, nagusubiremo, jewe kugaruka iwawe sivyo. Ivyo vy'indaya narabihevye, bijya vyaraheze, bijya naritahuye. Waritahuye? Yaba naritahuye, sinari kukubwira nk'uku ngo usubire mu rugo. Eh, subire mu rugo. Ubu jewe Jewe ntandayijamwo. nta rugo rwawe nkeneye, kandi kugira iki guhonyoramwo, nta rugo rw'iwawe nkeneye guho. None basi wewe urabona ujya mwana azokura atari kumwe na se wiwe, wowe waza ko azomera gute? Niba amaze se wazo capfa. Abayeho neza, arazi ko kimawuma ucaho nyene. Inde? Wewe. Je ndi kimama jewe? Wewe, ndasubiyemo, wewe. Umviriza amavya mfe, ndakubwira ntuzungareko, kandi ahantu gukubita mwiri barabara abantu bose babona ngaho. Korako, korako. Uri kutakima jewe Korako. urunuka ahantu gutwikira ngaha nyene imbere y'abantu. Tabira. Ntaca nemera sweet. Shirako, shirako rero. Iyi minsi Shirako. maze uri iwanyu niyo rero Neza. yatumye Shirako. ubishwa nk'uko. Ishobebe nyene. Ukeneye uwugwako wewe, ukeneye uwugwako wewe. Ugwako. Iyo umuntu yabonye yuko yakenyetse amwemera gusa. Ndumva ko umengo no yakenyeye. gutwikira amakofi nkabura naho no kubita. Twikira nyamba mbaye umuhini mu suka, twikira none, twikira, kubita bwo mbere ko wiyemera. Ahubwo ngira wabaye imaraya. Ubu rero usigaye uri imaraya, ahubwo nawe ariko uratukaziga maraya. Ubu rero usigaye uri imaraya ahubwo wewe. Kazi mwozanye indayo. Ivyo ugira si ivy'imaraya igira. Uko reka mbere nibwire. Umviriza, nakubwira wa mugore we, ntuzuransungara. Nzogusungarako. Umunsi ndakuretse tukazosubira guhura, je nzokwereka. Mu rugo rwawe singarukayo, kakuje kagusubire. Mbe ubona ugarutse n'abandosi. Sokera, sinkeneye, sokera, mvira mu rugo. Biraho, sinkeneye, nta muntu n'umwe nkeneye ko aza arasanga ngaha muri runo rugo. Nta kintu nakeneye, nta majambo nkeneye ya Vincent, nta kintu na kimwe nkeneye kuza urasigurira ngaha. Aha rero kanyene, urabona ko wakuze ku buryo usigaye usohora nk'imbwa. Jewe uramenya neza ko ndi nyoko, je ndi nyoko. Uri mama wa hehe? Byose. Uri mama wa hehe? Uri mama wa hehe? Narashatse kukubera umwana, ntiwashatse kumbera umuvyeyi. Ubu rero uriko uransima izindi porogaramu zawe wishake, aba arizo ngira ko jewe nanjye. Agashobora kurama nako gakanyana. Agashimira Cyane. Ndiko ndagushimira iki? Ndiko ndagushimira iki? Wumvise aje? Ndiko ndagushimira? Nta kintu na kimwe ndiko ndagushimira. Iyo wandeka nkigara nje nkaba opeji cyangwa nkaba umujiji, nkaza kumucira urubanza umugabo wanje, nubu uriko uravuga ibintu nk'ibyo, hama uriko wumva ngo ndiko ndagushimira. Mvira n'imbere y'urupangu. Aho rero urahagarara ko ngo bera hino, bera hino. Mviraho. Kuntwara nabi kanyana we. Ndiko ndagutwara nabi? Wewe urazi ko nogukubita, we nogutwika. Mfise urugo rw'iwanje, ndi umugore, ndufise urugo. Nawe umbwira azoborera mu mpimba, uriko urambwira Vincent niki? Ntabyo nkeneye. Mfise umugabo w'iwanje, umanye uko uko asumba n'ukuri kubera Berahino, si kubera mwebwe. Urumva Vincent si umugabo nka Berahino? Ubu nta kazi afite none? Kandi ukabandanya ngaha, ndatora inkoni. Wowe urikana akanyana wowe. Ndatora inkoni. Wakuze kweli, wowe uribonye ko wakuze kweli. Mvira imbere y'umuryango kwanjye. Icyo womenya coco, ivyo wigira byose umenye ko bizoguherera mu minsi mike ingana uku iri ngaha kurushi wewe utandondeye wowe. Icyo ntarabona, icyo ntarabona ni igiki? Ibyimirije byose kuba ndabyiteguriye. Genda rugwaho, va. Kanyana, reka kumfata nabi. Genda, genda, genda! Ibyo ntarabona ni ibiki? Genda, sinagukeneye, sindabakeneye. Genda, umuntu n'umwe azogaruka ngaha, mureke nzogome mpfire mu nzu mbore. Urabona muzosubire mugaruke ngaha. Ugenda urababwira mwese, sindi umwana wanyu, ntacyo dupfana, nitunavukana ntimuzogaruka aha. Wewe kugena nk'uwataye ikarangamuntu n'ibibi. Kare kare, uranzi ishavu mfise ngaha, uranzi ingene uraha mu mutwe numva umenga sha nukuri bavuga ati ukora ineza ukayisanga imbere. Kanyana, nukuri ko Imana ikintu nkoreye jewe sinzopfa ndavyibagiye. Nzokwemera nkore ico kibi nanje ndagisanga imbere ico kibi. Urwo urantenga rero. Warongeye kumwiba amabarabara yakamiye umwana ati Kanyana arankoreye ikibi. None nkawe ukutwenga iki nawe? Ehe, agukoreye iki? Urazi Kanyana, nukuri jewe aramakije. Kanyana, nari ngiye kumubwira Vincent ubu aramurondera, ubu arashushe, ubu yararonse akazi. Nari nje kumubwira ko ukuntu yomwiyegereza aza aramuha ration. Ngene Berahino urabona ko bamufunze, nta kironka amata y'umwana, nta kironka ration, urumva nta n'akazi yifitiye. Kanyana rero, Vincent yari yantumye ngo nje kumubwira kugira ngo aze aramuha ration. None ndarimubwire ngo ndaricire hasi gusa, Kanyana ansohoye nk'imbwa. Kanyana hasi kunkubitira imbere y'umuryango, arampakije. None ntaguciriyemwo, ngomba jewe unyishure neza: yagukubise cyangwa yaguhakije? Yampakije, sinobesha. Ntiyagukubise, yaguhakije. Mugabo jewe kivuruga, ngomba ndaguhushure. Ubona umuntu yibereye mu bibazo, uciza kumuzanira ivy'iwawe. Urakahumirwa, urabona afise ingorane zo kugenda kumwongerereza izindi. Wa mushenzi we, wewe wamenye ariya buhenera nayo ndakuvunya mivuguvugu. Urabona ibirato vyanje ndabitwaye.